Вітаю, сябры, з вами Белконтент, і гэта маленечкі анбоксинг, агляд тэрмапасты Arctic MX6 New Formula. Гэта абноўлены нейкі состав, 8 грамаў шпрыц, вельмі выгодны кошт быў на Amazon Prime Day, усяго 8 з копейкамі еўра. Лічыце, 1 грам 1 еўра, гэта вельмі выдатная цена. Чаму я набыў? Таму что мяне скончылася амаль уся тэрмапаста ўжо, которая была, ну, некая MX4 у мяне старая была, MX2 таксама, таму я рашыў абнавіцца. І будзе цікавы момант: я буду разбіраць сваю платформу, буду ставіць па новай кулер, здымаць там, пачышчу, змяню тэрмапасту, бо прайшло крыху больш за год, і там пагляджу, што у нас зменіцца з гэтай тэрмапастай у яшчэ новым корпусе, якая будзе тэмпература на працэсары. Будзе эксперымент. Яшчэ мне цікава, што рэкамендуе Arctic у сваім відэа на іх афіцыйным канале ў Ютубе намазваць эту тэрмапасту, не распаўсюджваючы па паверхні вечка працэсара, а рабіць 5 кропак і прыціскаць ужо апорай самого працэсара. Ну, слухайте, не ведаю, звычайна было распаўсюдзіць роўным слоем акуратненькім і паставіць. Можа быць, паэксперыментую і праверу. Першы раз нанясу гэта 5 кропак, потым буду здымаць і нанясу, як правіла, як звычайна. Ну, гэта будзе відаць. У нас ёсць абарона ад падробкі. Ну, я не думаю, что Amazon прадаваў бы нешта фальсіфіцыраванае. Тут вось ёсць скрэч, гэта можна як бы сцерці. Ну, ага, ну так, но пазногцем не вельмі, а не сціраецца. А тут просто частка QR кода, і гэты QR-код потым смартфонам можна праверыць, нейкі нумар во яшчэ ёсць. Ну, я не думаю, не ведаю, что тут будзе, не сумняюся ў якасці, таму что это ўсё ж Amazon, а не нейкая там незразумелая фірма. Ну, давайте зазірнем, что тут у сярэдзіне. Так, ну, тут такі стыкер, зразумела, што ніхто тут до нас не быў. Ага, чаму ты не вылазіш? Так добра тут пакаваная она. Гаспадарства. Не ведаю. Тут нечым падчапіць, тут трэба яе было. Бо здымаецца верхняя частка. З гэтага боку таксама. Давайте адсюль паспрабуем дастаць. А з гэтага пацягнецца з другога боку шпрыца. Мажліва, так. Ну, такое тугое, тут, карацей, не падманеш. Просто так не улезешь. Выколупал. Так, что мы маем? Ну, а мы маем, уласна, што? Шпрыц. А, з гэтага боку мы б не дасталі, бо там, бачыце, засцерагальная такая штукенцыя. Шпрыц, адзнакі Arctic MX6 New Formula. Ніякіх лапатак, больш нічога тут у камплекце няма, но у мяне лапатка ёсць яшчэ з ранейшых часоў. Тут вось эта крышачка откручивается, і вось она, тэрмапаста. Все. Будем на сувязі, сябры. Паглядзім, што яна у нас пакажа. До новых сустрэч.